Chin Thuthang rak ngai rengrengtu duhdawtmi nu le pa, u le nau pawl, a hmaisa bik ah Chin Thuthang in cibai kan lo buk. Tuini August ni 7 tlawngkai ni nga zanlam thuthang lar pawl phuannak kan nei ding ih, kan thuthang a cem tiang in rak ngaisak dingah kan lo sawm. Thuthang kan phuan dingmi pawl cu Demoso peng raltlan kem ah ralhrang in vanzam in bom a thlak ih tualsungmi mi pakhat thi. Thai ram District Nonthaburi tlawng ah tlawngta pakhat in meithal a kap ruangah mi pathum an thi ih mi 15 hnakih tam in hriamhma an tuar. Ponnagyun ah nunau sualpitu pakhat cu thihdan an pek ih a tel vetu mi pahnih cu kum 20 sung thawngto dingin dan an tat. Thai ram ah Min Aung Hlaing a mualpho. Kim Jong Un ih farnu Kim Yo Jong in Japan ralrinnak a pe ti pawl an si ding. Demoso peng raltlan kem ah ralhrang in vanzam in bom a thlak ih tualsungmi mi pakhat thi. Karen ramkulh Demoso peng nitlaknak lam ih raltlan kem pakhat ah ralhrang in do awknak le kah awknak zianghman um rei loin bom a thlak ih tualsungmi raltlan mi pakhat a thi ih mi pakhat in hriamhma a tuar thu theih a si. Cu lawng si loin raltlan nauhak pawl cazirhnak tlawng inn khal a siatsuah thluh thu IEC lam cun thusuah an tuah. Mizan August ni 6 zanlam nazi 6 hrawngah Demoso peng nitlaknak ih raltlan kem pakhat ah ralhrang in thuhla zianghman um loin vanzam thawn bom a thlak ih kum 50 mi putar pakhat a thi ih kum 70 mi pitar pakhat hriamhma a tuar thu theih a si. Ralhrang ih bom thlakmi ruangah raltlan nauhak pawl hrang ih sahmi tlawng inn khal a siatsuah thu theih a si. Demoso Dawngan kha lam ah cun cat loin do awknak a um. Asinain tuih ralhrang pawl ih bom thlakmi raltlan kem cu an do awknak thawn peng 4 asilole peng 5 hrawngin a hla. Do awknak thawn zianghman a pehpar aw lomi raltlan kem cu ralhrang in a kap hrim rori a si. Raltlan mipi pakhat a thi ih pakhat in hriamhma a tuar. Asinain hriamhma tuartu hi ruahhal ding a um lo, tiin Karenni ramkulh ih General Secretary Bangya Khun Aung cun a sim. A thitu hi fa pathum a nei ih ralhrang ih vanzam thawn bom thlakmi in a ngah ih cutin a umnak ah a thi cih thu, hriamhma a tuartu pitar pakhat khal an zing aw rero lai a si thu theih a si. Tufang hi Demoso Dawngan kha fehnak lamzin tluan ah ralhrang le Karenni mipi ralkap pawl cu nitin in cat loin an kap aw rengreng ih ralhrang lam in an rinsanmi ralbawi pawl an thih rero ruangah vanzam le drone pawl hmangin a do nasat thu tualsungmi hnenin theih a si. Cu lawng a si hrih lo, ralhrang in tilian ruangih hmunhimnak ih tlantu mipi pawl khal bom a thlak a si. Sagaing ramṭhen Khin U peng ah tualsungmi pawl tilian ruangah hmunhimnak lam panin an tlan ih an tlannak ah ralhrang in bom a thlak thu theih a si. Tuizing August ni 7 zinglam nazi 1 ihsin Khin U peng Mumyet nisuahnak lam le Dawei Wan tikong kiang ih hmuan Cuantawgyi, Yaro, Maje Uk, Tayet Pin Su, Kasik, Mindong, Inpat, Yuatit, Muta, Tetpi, Zito, Lepangkuat, Tadain khua pawl ah Mumyet tiva ih ti a luh ruangah tualsungmi mi thawngtel pawl cu hmunhimnak lam an tlan thu Khin U peng ih thuthang petu cun a sim. Ralhrang ih bom thlakmi ah a thi an um le um lo, hriamhma tuartu um le um lo cu tu tiang ah cun zingzoi rero lai ih theih a si hrih lo thu theih a si. Thai ram Debsirin Nonthaburi tlawng ah tlawngta pakhat in meithal a kap ruangah mi pathum an thi ih mi 15 hnakih tam in hriamhma an tuar. Thai ram Bangkok khuapi ih saklam tlawng pakhat ah tlawngta pakhat in meithal a kap ih a kaptu telin a mal bik ah mi pathum an thi ih mi 15 hnakih tam in hriamhma an tuar thu theih a si. Tuizing August ni 7 zinglam ah Nonthaburi Bangkharurai pengkulh ih um Debsirin Nonthaburi cazirnak tlawng pakhat ah kah awknak a suak a si. Meithal kaptu hi phunriat tlawngta a si ih tlawng inn hmun pakhat sungah a relh ringring ruangah Thai palik in an rak hawl nasat thu khal theih a si. Neta lam ih an theih lehmi cu meithal kaptu hi neta bik ah amah le amah a kap that aw tiin zum a si ih tlawng cazirhtu mi pahnih an thi thu theih a si. Tlawng cazirhtu mi pahnih hi saya maw sayama maw ti cu tu tiang ah cun theih a si hrih lo. Meithal kaptu tlawngta hi meithal le a ruang cu amah le mah a kalh khum awknak khaan ah palik pawl in an hmuh thu theih a si. Meithal a hmangmi hi pistol a si ih a meithal zuk khal online ah an thlahmi in hmuh a theih. Hriamhma tuartu mi 15 sungin mi pakhat hi ruahhal dinhmun a si thu ṭuanvo neitu lam cun an sim. Ziangruah hi phun 8 tlawng dapa in meithal a kap puak ti hi palik lam cun an zingzoi rero lai ih tu tiangah cun zianghman theihmi a um hrih lo. Tualsungmi pawl cu Lailak tlawng inn lam ihsin meithal puak kan thei tiin an sim. Tlawng inn ah meithal an kap tiin palik lam cun an theih ve tein zamrang takin tlawng inn ah an feh ih cutin tlawngta pawl le tlawng cazirhtu pawl cu hmunhimnak lam pan dingin lam an hmuh a si. Hi thil cangmi thu thawn pehpar in zingzoinak an tuah rero lai a si ih himi thil thlengmi ah Thai Prime Minister Anutin cun Nonthaburi khuapi ih tlawng inn sung thil cangmi le a thitu pawl hrangah a riahsia thu a sim ih hi thil thleng hi cu ṭihnungza rori a si tiin a sim bet. Cuhleiah hriamhma a tuartu pawl bomnak pe dingah ṭuanvo neitu pawl hnenah kan sim a si tiin thuthang latu pawl hnenah a sim thu theih a si. The Reporter thuthang department lam ih tarlang dan vek ahcun sun nazi 12 hrawng tiangah meithal kaptu tlawngta telin mi panga an thi ih mi 15 hnakih tam in hriamhma an tuar thu a tarlang. Khao Sot thuthang department lam cun a thitu an pung vivo ih mi pasarih lai an thi zo tiin an tarlang ve. Pona Cun ah nunau sualpitu pakhat cu thihdan an pek ih a tel vetu mi pahnih cu kum 20 sung thawngto dingin dan an tat. Arakan Army ih controlnak Pona Cun peng ih thil cangmi a si ih nunau pakhat cu an sualpi lawng si loin an sualpi ṭheh hnuah an that. A sualpitu le a thattu mi pathum cu Sittwe pengkulh ih thurelnak zung in mi pakhat hi thah dingin thu a relsak ih pakhat lam hi cu kum 20 sung thawngto dingin thu an relsak thu AA ih thuphuangtu lam cun mizan August ni 6 ah thu an suah a si. Kan dungthla July ni 22 zan nazi 10 ah Pona Cun peng Ṭansui khua ih nitlaknak lam tlangbul ih mawtaw zin Tayet Khin tikong kap ah nunau pakhat ih a ruang cu bokkhup zawng um in an sar thu theih a si. AA ih zingzoi dan vek a si len a thitu hi Ahawngsik khua ih um kum 23 mi a si ih July ni 18 ihsin a hloh zo thu an zingzoi suak ih Laithat pukma 302 thawn thubuai an thehlut thu theih a si. Hi thubuai hi an zingzoi vivo tikah Yutayuk khua ih raltlan kem ih um kum 37 mi Maung Tin Wan in a sualpi hnuah a thah thu theih a si. Cun an thusuah dan vek ahcun Cian Khin runsuahnak kem ih umtu kum 29 mi Maung I Caw le kum 21 mi Maung Tan Su cu hi tualthah thu ah an hnamhnoih thu theih a si. July ni 24 ah nunau thattu mi pathum an kaih ngah thu theih a si. Sittwe thurelnak zung cun theihpitu mi 19 cu ko in thusuhnak le cekfelnak an neih hnu August ni 5 ah dan an tatsak thu, sualpitu le tualthattu Maung Tin Wan cu tualthat pukma 302 ih number 1 ih ka ngenak vekin thah dingin dan an tat ih hriawk thah dingin thuṭhencat a si thu theih a si. Nunau nu cu thlem in hruaisaktu Maung Aung Caw le Maung Tan Su an pahnih in tualthat pukma 364 vekin kum 20 sung thawngthlak dingin thu an relsak thu le dan an tat thu theih a si. Arakan ram sungah tualthah thubuai, sualpi thubuai le kumkim lo sualpi thubuai ahcun zovek khal suah zalen loin mipi pawl thawn ṭangrual ih dingthluk lairelnak a um theinak dingah kan cangvai vivo ding tiin Arakan Army, AA ih thurelnak zung department lam cun thu an suah a si. Thai ram ah Min Aung Hlaing a mualpho. Ralhrang bawi bik hlun Min Aung Hlaing cu Thai Pyithu Hluttaw President Maung Mungkhun Surat Satcha thawn tong aw dingin tuini August ni 7 ah Thai Pyithu Hluttaw ih khuallian hmuahnak pindan a thlen hnuah Thai People Party ih Parliament member pakhat a simi Anusun Tamachet cun auphah in duhpholhnak a nei a si. Thai le Myanmar ramri thubuai pawl cingfelsak dingin le Kawlram ah democracy fehpi dingin cohlangsak ding timi dilnak ca cu Thai Pyithu Hluttaw President in Min Aung Hlaing hnen peksak dingah Anusun Tamachet cun timtuahnak a neih thu Thai media ṭhenkhat cun an tarlang. A dilnak ca sungih telmi pawl remdaihnak hrang le minung pakhat le pakhat zawnruahnak nei theinak ding hrang tiin Anusun cun Min Aung Hlaing ih umnak khaan ihsin a au thu online an postmi video ah hmuh a theih a si. Hitin a au ruangah khaan sungih um upa ṭhenkhat cun umdan rem an ti lo zet ih security pawl in a autu Anusun cu a au phah cingin a lengah an suahter thu video an postmi in hmuh a theih a si. Min Aung Hlaing ih Thai ram a tlawng thu thawn pehpar in Australia ram ih Thai, Philippines le Myanmar Embassy zung hmai pawl ah Kawlram mi in duhpholhnak an tuah thu theih a si. Australia ram ih khualipi a simi Canberra khuapi ih hrambunmi Thai Embassy, Philippine Embassy le Myanmar Embassy hmai pawl ah Kawlram democracy cangsuaknak ding hrangah tuihni August ni 7 zinglam ah ralhrang uk awknak duh lotu Kawlram mi pawl cun duhphurnak an tuah thu theih a si. Tui ASEAN President ṭuantu hi Philippine mi a si ruangah Philippine Embassy hmaiah duhphurnak an tuahnak san a si ih, ASEAN ih thupi panga cu thlun in Kawlram ih democracy hrang an aunak pawl cu theihpi sak dingah ngennak an neih thu theih a si. Cu ṭheh ah Thai Prime Minister in Min Aung Hlaing a sawmmi thu thawn pehpar in an duh lo thu le Thai ram ih sawmnak an tuahmi hi sualnak nei lo nunrawng tak ih mipi thattu Min Aung Hlaing cu an ṭan tiin an duh lo thu an langter a si. Cu ṭheh ah Myanmar Embassy hmaiah ralhrang uk awknak le ralhrang ih hril awknak a tuahmi an lungkim lo thu an pholang. Hi duhphorhnak ih cangvaitu bik hi Australia ram ih CRPH le NUG thapetu group ih hohami a si thu theih a si. Kim Jong Un ih farnu Kim Yo Jong in Japan ralrinnak a pe. North Korea uktu Kim Jong Un ih farnu Kim Yo Jong cun Japan pawl in US ralthuam tuahmi raldo lawngpi ihsin kahsuah ṭheumi Tomahawk missile sannak ih an kap ruangah Kim Yo Jong cun Japan cu raltho duhtu ramah puh in ralrinnak a pe cih a si. Japan cun July ni 28, 2026 ah khan Tomahawk missile kapsannak an rak nei tiah theih a si. Cun Japan hin kum 2027 sungah Tomahawk missile 400 lai lei an tum tiah theih a si. Ralpi veihnihnak a tho hnu ihsin kum rei zet Japan cun nuclear le kilhim awknak thazaang lam an rak ngaihsak tuk nawn lo. Asinain tuih Prime Minister Sanae Takaichi hi nunau asinain a feh duhdan policy a dang zet. Rampi kilhimnak thazaang cakter a duh hleiah mivai migrant lam khalah a khoh zet tiah theih a si. Cun Tuluk in Taiwan a sim a si ahcun Japan in Taiwan kan bawm ding tiin ralṭha zet ih rak ṭongsuaktu khal tuih ih Japan Prime Minister Takaichi hi a si. Tuihni August ni 7 tlawngkai ninga zanlam ih thuthang kan phuan theimi pawl an si. Kan thuthang a thawk in a cem tiang in rak ngaisaktu nan zate parah kan lungawi. Neta thuthang ah kan tong aw sal ding. Nan zate ni hmang nuam uh le.